Donc là, nous sommes devant le maqam d'Imam Zayn al-Abidin. Comme on le sait, l'imam alayhi salam était à Karbala. Et après son retour à Medina, il était à Medina. Et plusieurs fois, il est parti. Il est venu en Irak pour visiter Imam Ali alayhi salam, par exemple à Najaf. Et il est dit que l'imam Zayn al-Abidin fut aperçu plusieurs fois dans la masjid, dans cette mosquée, en train de prier. C'est pour ça qu'il y a un maqam à son nom. Là, nous sommes au milieu de la mosquée. Et derrière moi, il y a un maqam Imam Sadiq alayhi salam. Donc, il y a une histoire avec Imam Sadiq alayhi salam. Imam Sadiq habitait à Koufa, il était dans sa maison. Il était en train de manger quand l'un de ses compagnons vient le voir et le dit il s'est passé quelque chose de grave. L'Imam Sadiq alayhi salam arrête de manger et le compagnon lui explique qu'est-ce qui se passe. Et donc il lui dit qu'en fait il y avait une femme, elle était en train de marcher et elle a trébuché. Et ce qui s'est passé, c'est par réflexe. Comme on le sait, certains, par exemple, quand ils trébuchent, ils disent Ya Ali, Ya Hussein. Et donc à cette époque-là, ils vivaient sous taqiyya, etc. Ils n'aimaient pas trop, il fallait cacher sa foi. Mais par réflexe, elle a dit La'natullahi ala Ya Fatima, ceux qui t'ont opprimé, ceux qui ont fait dhulm sur toi, La'natullah alayhim. Donc c'est sorti d'elle-même par réflexe. Donc quand les ennemis ont entendu ça, ils ont pris cette femme, ils ont commencé à la frapper, ils l'ont ramenée en prison et l'ont enfermée. Et donc, en entendant cette histoire, l'imam Sadiq alayhi salam commence à pleurer jusqu'à ce que sa barbe, les larmes viennent jusqu'à sa barbe. Et donc, l'imam Sadiq alayhi salam dit à son compagnon partons à la mosquée de Sahla. Donc l'imam Sadiq alayhi salam prie 2 rakats, fait dua. Et donc quand l'imam Sadiq alayhi salam demande à son compagnon la situation, qu'est-ce qui s'est passé de nouveau, ce compagnon part vérifier et revient au Coran en disant Ya imam, grâce à ce que tu as fait, grâce à tes doigts, cette femme a été libérée.
Donc, Subhanallah. l'imam Sadiq alayhi salam pouvait demander de chez lui, etc. Bien sûr que Dieu allait exaucer immédiatement. Mais l'imam Sadiq alayhi salam voulait nous expliquer que des fois, il y a des lieux où Dieu écoute, où Dieu est plus apte à nous répondre, à nous exaucer. Donc là, il y a Maqam Imam Sadiq et il y a, c'est écrit qu'il faut prier 2 rakats et réciter ce dua que je ne vais pas dire en détail. Mais ceci est venu de l'imam Sadiq alayhi salam. Jusqu'à la fin, Imam Sadiq alayhi salam, il y a un hadith qui dit Ma sallaha makroub wa da'a Allah illa farajallahu kurbata. Celui qui est dans une situation de peine, il ne va pas prier cette prière de 2 rakats et réciter ce dua à Allah, sauf qu'Allah Azza wa Jal va le délivrer de ses afflictions. Subhanallah. Du coup, là, derrière moi, l'entrée principale, justement, il y a le maqam Imam Mahdi alayhi salam. Ajalallahu. Ajalallah ta'ala farjah sharif. Ceux qui ont des difficultés, des hawa'ij, etc., il y a aussi ce dua, c'est-à-dire qu'il faut prier 2 rakats. Il est dit qu'il faut les prier sous le ciel. Et ce dua à réciter, que l'on pourrait retrouver, je pense, dans Mafatih al-Jinan. Et Inch'Allah, par l'imam Zaman alayhi salam, par son wasila, Dieu va exaucer nos vœux et nous délivrer de nos soucis. Juste par rapport à Imam Zamana alayhi salam, cette mosquée-là, Masjid al-Sahla, elle est liée principalement à Imam Zamana alayhi salam. La narration dit que l'imam Zamana alayhi salam, sa maison sera ici, c'est-à-dire qu'il va habiter ici. Et c'est précisé que sa famille également sera là. Et donc il y a plusieurs témoignages de personnes, peut-être en rêve ou même en vrai, qui ont aperçu l'imam Zamana alayhi salam dans cette mosquée-là. Il y a même des gens qui viennent faire des amal spécifiques, Mardi soir. tous les mardis soirs, pour justement rencontrer l'imam Zamana alayhi salam. Il y a aussi par exemple une histoire avec Sayyid Mahdi Bahrul Ulum qui partait ou qui était dans la route de Majid Koufa et le vent l'a ramené ici parce qu'il y avait une tempête ou un truc du genre. Et donc il vit une personne qui lui expliqua les maqams de la mosquée et il a dit que cette personne c'était l'imam Sahibuz Zaman alayhi salam. Donc cette mosquée est liée avec Imam Zaman alayhi salam. C'est l'occasion pour renouer ses liens avec lui, pour communiquer avec lui, pour faire munajat avec notre imam salamullahi alayhi. Donc là je suis justement devant le maqam, on peut dire le plus important de la mosquée. Et il faut savoir que cette construction, ce genre de mosquée, elle est récente, d'il y a quelques années, et avant il n'y avait pas. Et en réalité, le maqam en fait était derrière. Il y avait un zari derrière et ils ont un peu élargi. Donc, ils ont fait quelque chose de magnifique. Et donc voilà, maqam, Imam Zaman alayhi salam. Imam Al-Qayyim alayhi salam, ici à Najaf. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توبا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان الأجل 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 يا صاحب الزمان الأجل. Donc nous avons à peu près terminé notre visite globale de la mosquée de Sahla. Donc il faut savoir qu'il y a d'autres maqams dans la mosquée. Et je précise aussi qu'il y a un ordre. Il est dit qu'il faut respecter un ordre entre les maqams, c'est-à-dire être là en premier, en deuxième, en troisième, etc. Il y a des prières à faire, des doigts à réciter. Je vais rajouter également que par exemple maqam Ibrahim alayhi salam, maqam Idris alayhi salam, donc ce sont des maqams au nom de prophètes, et dans les narrations c'est écrit que ces prophètes-là ont justement vécu à cet endroit-là. Donc ce qui fait que cet endroit est sacré, c'est-à-dire plusieurs prophètes. Il y a un maqam al-anbiya, c'est-à-dire le maqam des prophètes, c'est-à-dire en général. Donc il y a plusieurs prophètes qui ont habité ici, qui ont fait ibadat ici. L'imam Zamana alayhi salam va également habiter ici. Cet imam qui est en occultation, Allah Azza wa Jal ne laisse pas sa terre sans imam. Depuis Adam alayhi salam jusqu'à maintenant, il y a toujours eu un imam, un guide pour les gens, même s'il est en occultation. Là, petit à petit, avec les événements, ce qui se passe, etc., nous sentons de plus en plus que l'imam alayhi salam est proche, c'est-à-dire que nous avons de plus en plus besoin de l'imam. Tous les hukoumat, tous les gouvernements, tous les pays, tous les systèmes ont essayé de régner, ont proposé leur version, c'est-à-dire leur façon de diriger, et on est fatigué de tout en fait, que ce soit des plus extrêmes aux plus extrêmes, tout le monde a échoué. Donc ce qui fait que les gens petit à petit commencent à comprendre que seul Imam Zaman alayhi salam pourra faire quelque chose pour nous sortir de ces situations-là. Donc essayons de nous rapprocher de lui, de sa famille alayhi salam, surtout par les wasila, par les doigts de tawassul, etc., pour que nous soyons prêts à l'accueillir, Inch'Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun li waliyika al-hujjatan bin al-Hasan صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك دوار وتمت يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah Azza wa Jal par Sahib al-Zaman, salamullah alayhi, par les prophètes alayhi salam, qui ont prié ici, qui ont habité ici, par nos imams alayhi salam, tous ceux qui sont mushtaq al-ziyar, qui ont envie, qui ont une envie brûlante de venir visiter Aba Abdullah alayhi salam, Imam Ali alayhi salam, nos imams alayhi salam. Ya Allah, facilite-les, Ya Allah, appelle-les au plus vite dans ces endroits-là. Ya Allah, ceux qui ont des hawa et ceux qui ont des soucis, des besoins, ceux qui sont malades, Ya Allah, leur situation, nous te laissons leur situation entre tes mains. Ya Allah, facilite-les, Ya Allah, guéris-les, Ya Allah, délivre-les de leurs soucis.
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. إمام كجيت المؤمن وكجيت بسنة توفر سلامة. السلام عليك مذل الكافرين المتكبرين الظالمين. سلام تتابع يا إمام كجيت الكافر والمتكبر سنة تطوى ورسل. السلام عليك يا مولاي صاحب الزمان. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الحجج المعصومين والإمام على الخلق أجمعين. السلام عليك يا مولاي. سلام مخلص لك في الولاية. سلام تتابع يا مولاي. سلام كجبنا السنسور وكتاب الولاية وتبا. أشهد أنك الإمام مستكتب وترتو إمام المحدث قولا وفعلا وقررنا نعملنا مستكتب وترتو مع إمام المحدث المحدث. وأنت الذي تملأ الأرض قسطا وعدلا نتوسك جزمين نتو جستيس فلاويس بعدما مولئت ظلما وجورا أنا بچه के जाके दुनिया में injustice फैलाई गई से ना बच्चे तो बर्पा करे justice ने فعجل الله فرجك खुदा तारा ظهور ने जल्दी करे وسهل مخرجك أن तारा ظهور में سهولت करे तारा मके وقرب زمانك أن तारा زمان ظهور में नजदीक करे وكثر أنصارك أن तारा حافظان جازا करे وأوانك وأنجز لك ما وعدك أن खुदा जितना वायदो है कुछ अने खुदा बर्पा पूरा करे इसो से वायदो कि जिक कुरान खुदा के छे فهو أصدق القائلين فشي कुरान आयत से ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض खुदा के छे कि इतना कई रोचो कि जीवला मुस्तज़ाफिन के जिफाब ले लोगों से दुनिया में लोगों ने इतना करिस के लोगों शिकने इमाम बनाविस लोगों ने लोगों दुनिया ने वारिस जाता है ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين يا مولاي يا صاحب الزمان يا ابن رسول الله. تتابع حاجات से कि ईमान अस्तर पे खुदा पास ही हाजत मांगे छे कि ईमान ने किस पर शफाअत का भी तुम्हारा हाजत ना थे कि जिस करीम खुदा ये हाजत ने पूरी करे तो हाजत को खुदा ने हाजत मांगे ईमान अस्तर मालूका का दुआ में रब ने करे ने हतमन अल्लाह पास शफाअत कर सकता मते ऐसा मुझे से के दुआ इंशाअल्लाह उसका ईमान ने अल्लाह पास शफाअत करेंगे और कबूल करा ويسدنا توتو معلومة الشفاعة كالخدا بس فاشفع لي في نجاحي فقد توجهت إليك بحاجتي لعلمي أن لك عند الله شفاعة مقبولة كرمتي ومرأي شفاعة تارستك والله بس دعا مقاوش بس من خبر سے کہ تارا اللہ پس بھی مقام سے بھی وران سے کہ تارا پس شفاعت کروانا ایک اجازت سے کہ جی بھی شفاعت کی خدا قبول کرنے سے لعلمي أن لك عند الله شفاعة مقبولة ومقاما محمودا فبحق من اختصكم بأمر وارتضاكم بسره وبشأن الذي لكم عند الله بينكم وبينه صلى الله تعالى في نجه طلبتي بس خدا پسے سوال کر کہ جس کا خدا ہمارا بد حاجت انہیں قبول کرے صلی اللہ تعالی فی نجه طلبتی و اجابت دعوتی و کشف قربتی نیویتا ای کنتو خدا پس طلب کر کہ جماعی جتلی بالشوسیت سے جتلی معلومات سے خدا انہیں بدین دور کرے مطلب سے ساتھ پر دعائی الہی عظمین بلا ساتھ پر الہی عظم البلاء وبرع الخطاء کشف البرد وبدأ الرجاء وذاك العظمة السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وعلى محمد الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم وفرجنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلام البصر. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان فالغوث الغوث الغوث أدركني أدركني أدركني
السادة السادة الأجل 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 أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين الطاهرين. اللهم صل على حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في الساعة وفي كل ساعة وحافظا وقائدا وناصرا وعينا حتى تسكنه أرضك فيها طويلا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وبالسيئات غفران. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات. يا علي يا عظيم يا رحمن يا رحيم يا سامع الدعوات ويا معطي الخيرات. يا سامع الدعوات يا معطي الخيرات. صل على محمد وآل محمد. أعطنا من خير الدنيا والآخرة ما أنت أهله، واصرف عنا من شر الدنيا والآخرة ما أنت أهله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب صدق اللهم عرفني نفسك عنك، عرفني نفسك لم أعرف رسولك. اللهم عرفني رسولك فإنك عرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللنا عن ديننا. اللهم صل على محمد وعلى